Si es que te tiro una. Mira, si me Abre puedes la tirar una. Ay, qué gracioso. Te voy a tirar yo otra también a ti. No seas egoísta. Toma, coge unas pocas. Vaya, parece que Alfón tiene un poco de sed. Bebe agua, pero a nuestro chaval le han puesto agua de mar. Qué pena, eso no se puede beber. Venga, ahora Romina va a beber. Romina tiene sed. Romina tiene sed ya. ¿Es agua de mar o no? El agua de Romina estaba en perfecto. ¿Cómo se ha puesto todo de agua? Romina. Vaya, qué sorpresa.